Ilocano Love Drama Stories. Nagapuam Darren. Iti balay da Cheryl, mama. Nabi na nun ngayon bagakan kaalipata mo day jaya babae. Awan pang kapo anak. Tapno di patak, mama. Ayatak ni Cheryl. Kagurgurak tinagtautan na a pamilya. Iso at kayat nga iso ti maasawam. Anya nga mi tinakabasulan ti pamilyada, mama. Tapaya tumuknos sa jilangit ti gurayo kadakwada. Saan mo narumbang amon pay? Tinapatag. Lipate mo day jaya babae. Tama nga numahay bladak. Nadingitak, mama. Ngam saan ko am arami ti manglipat. Iti babae akayat ko nga idatag iti nadaag nga altar. Nakaawag ka mati ha. Kaputa, agplay takton no bigan nga gawid dita Pilipinas, tita. Anya, agpaisuhi ha. Yes, tita. Nagsayatan no kasta. Iso ti mawagak, tita. Ta kayat ko kumati dumawat ti pabor kada kayo. Sige, ibagam no niya day takit daw mo. No, masango yo. Kat sabaten dakto ko makinidarin iti airport. Ta, ado nga min ti bagahit, tita. Day ta nakayam. Sige, awan parikot iti day ta. Umay da kanto sabtan kinidare dinton pikat. Anya? Kayat mo nga intan tumanan agpasyar inton bigat iti park anapananta idilawas na, Darren? One sweetheart. Tanaragsak kapag pasyara ni Jay. Makaikat iti stress. Sige, oray katawan matsarak ko iti trabaho kinton bigat. May kantulat tangarod dagasan dita balayo sweetheart. Sige, Darren, orayon kanto nga rod. Alangarodan. Tadapay pa na. Bye, sweetheart. Bye. Oh, sino ba nandiyan kinasarita may ti cellphone, anak? Ni Darren, tatang. Anya man ang timbagan Engkanto ka naman ang agpasyar inton bigat. Tamo na nga awan sarak ko iti trabaho. Iso ngay nawis nakmanan. Kanayon ti panagpasyaryo. Gapot na mahilig unay ni Darren nga agpasyar, tatang. Anya ti kunayo, mama. Sumangputan ni Miles iti Pilipinas inton bigat. Wad iho. Kat kinid daw na at atatimang sapat kan kwa na ije airport inton pikat. Jak masango, mama. Nadapapanan mi kini Cheryl inton bigat. Adya. Ay, sana mabalin adi kakado amapan mang sapat kin ni Miles inton pikat, iho. Iso nga awagam ni Cheryl. Kat ibabawim tilakat yu inton pikat. Mabainak no'y cancel ko, mama. Tasak tinangawis king kuana. Tanapat patag ka diti papanan yu adwa. Ngam ti pangaw-awisakan ka. Relax, mama. Saan kay ko mangagpungtot akas na? No di mo kayat nga awagan ni Cheryl, mapanak iti palay da amang ibaga asaan kayo amatuloy iti papanan nyo inton pikat. Anya? Katamangan no saan lang at inak panagibabawi tilakad yung teramidag. No dikat, masangok na siya papai. Anya pa iti aramidan nyo kas pangarigan no makasango yun ni Cheryl, mama. Lading ita, ngamtsak mapalin nga ipagakan ka. Isong agpili ka. Awagam tinobyam kat si kabis mo ti mangibabawi tilakad yung wando. Siya tiyag tignay. Sige, hawagak ton, mama. Tatakdakas mo't no da kayo timang cancel tilakad me. Hello, Darren. Apay ngay mawag ka? Kaputa, makancel ti papantayin ton bigat. So ngay nawagan ka. Anya? Tapay, Darren. Ada ka di napatag asabali apapa namin ton bigat? Ada nga ron. Sorry No sana matuloy tilakad ta, sweetheart. Okay lang. Ngam, saan mo ka diyan nalagip adagos tinapatagalakad mo inton bigat? Isa nga ron. Lumakay kan, Darren. At dansamat ng kabaw mo. Darren, alis to ang atag pelas. Intan, tama nga nagururay itad ni Miles.
Aguray bit, mama. Unay kitinti anak ko. Ay na, nakarkaro pa yung iti babae nga sukat. Hintayan, mama. Ah, ay, wow! Limtaw, ti kinagwapo, biti na itaasuot mo, iho. Kat sigurado, maglatlakit ni Miles, iti na ita kinagwapo. Sigod ako matagwapo, mama. Ay, sa bagay. Gam, di mo matamo tinagpili, itinayat mo. Anya? Iti na ita kinagwapo. Taychay pa'y lang at Cheryl, tinayat mo. Gapo tayo suti pakarek na kiti ayat, mama. Gapo tayo sulang ti makit-kita, mababay. Ngam no makitam ti kinapusaksak ni Miles. Oh, tiyakla mo no din tagbaliw tirik na may tinobyam, iho. Agyaman nagti umayo pa ng sukon kanyak ije airport, tita. Darren. Ket tapno makapag-iniliw tayo, agdiretso tayo pa lang iti may sasikat a panganan. Sana, Miles. Darren, damok ti agawis. Ket tsak kayat paayon ta. Iho, idiretso may ti ayaw yung tapang panganan. Ija ti pangaldawan tayo. Nangag mo, Darren? Huwan angag ko. Katno isuti ko na ayo. Iji nga ruti papanan tayo. Apa yang may kulkulang ka? Hanya di pampanunutam. Beno, ada ka di parikot mo anak? Ha? Ay, awan, tata. Apa yung arod, anak adayo tinakaiturungan, timatang mo. Maburbur tiyanak lang amin. Diyak maawagan ni Darren. Amangan mo't nulubat ti silpon na ah. Diyak amo nulubat ngagpaiso. Wano inranta na nga in-off ti cellphone na. Amangan no damot kamiting na. At di na kati madisturbo. Iso nga inidab na ti silpon na. Sapay la ko matakas na, tatang. Anak, saan ka kubagagi papa ni ti sabali? Ti saan mo pa nakawak ni Daryl kat amangan no da napatag agapo na. Laglagi pa napatag ti panagtalag. Tapno saan amayaw awan ta panunot mo. Iha, napanan ni Darren. Napan iti nagluganan tayo, tita. Adda kan check-upon na iti makina. Ayun gayam, tita. Adda ka din nobya ni Darren? Ha? Ay, iko ah. Anya nga tati magkaka. Oo. Apay akit kita andak matlatang, tita. Kunak, adda ka din nobya ni Darren? Ha? Ay, awan pa, iha. Awan pa'y amok anobya na. Wano, ar-arman na kunap kuma. Iti dayjay akinataar na? Awan pa'y nobya na? Awan pa, iha. Tawan pa'y matinyab amo na kanyak. Amangan mat ngamin yung napili, tita. So nga, awan pa'y nobya na. Saan mat? Iti pa na kunak. Hanggang tiyakman amo. No, day nururay na. Iso adi pa'y nagbiro. Iti arman na, iha. Ulit tagtagyaman, ti panang sabat ken panang itulodyo kanyak dito'y balay, Darren. Nakaragragsakak launay. Tada kayo ti imo na anak kita ken nakapulapol ko iti kaadakon dito'y Pilipinas. Awan na niya, mana Miles. Ay sige, yun na ko na itidugan. Tay-tay pa limugan ni mama. Mabiit lang. Ada ka di pa ibaga, Miles? Mabaling ka din agpa-picture ta pa ibiit. Ag-selfie tamat Ta napya lang apakalaglagi pag ti panang sabat yung kanya. Sige man laangan. Okay. Alright. 1, 2, 3. Deta. Waki-waki, Darren. Oo na. 1, 2, 3. Saan kunto apuls amalipatan da ito yung aldaw, Darren? Nakaragragsaka. Adain pa sa kanyang kaladawan ni Mary Ann iti messenger ko.
Hindi mat Miles na ito eh. Kaduwanan ni Darren. Anyamanan day takit kita, hindi ta cellphone mo. Ni Miles tatang. Iso da ito eh. Kitaan niyo. At agaya man dito'y Pilipinas. Kat dadon niya agi da kan Darren tinapan ng sabat kan kuana iti airport. Nagpintas ni Miles iti day taladawan dakin ni Darren. Isumat lang nga yung babawi ni Darren ti papanan mi ko ma. Sinabat na gayam ni Miles. Kinaubingan na ni Miles. Kadi dagbalasangan, kaya't ni Agida nga isutarman ni Darren. Ngumdi nagbayag, isumot rin na di papanda hi Amerika. Day talang naituloy ni Doña Agi na nga alukuyan ni Darren na mangaram kay ni Miles. Tanya ko matipagnanagam no kasta. Uray mangkat sugsugan ni Agida ti anak ng arman na ni Miles. Apay madanagan ka anak. Siyempre madanaganak. Diyak kaya't amapukaw ko ti ayat at tatang. Di mat agtalag ka kenkwana. Wen tatang. Pues awan nga ron ti rumba nga pagdanagam. No talaga ngay ayatan na ka. Saan to Apolos apasulisog iti sabali. Nagpintas at talaga ni Miles iti dayto alatawan takin ni Darren. Bakit ako maunay dois punta ti agayan ayat. Mama, ano tayo nakikita niyo ti cellphone niyo? Ay, dayto man ladawan nyo kin ni Miles. Ngayon basa na iti messenger ko, iho. Kita, Wala man, mama. Aywan. Iti nag-selfie kami, adwa. Agbagay kayo unay, iho. Nagpintas ni Miles. Kantang guwapo ka mat, anak. Ngam, adan kaya na yat ko, mama. Ay, mas bagay kayo kin ni Miles. Ngam iti tay Jay at Cheryl. Hawan ti mariknak nga ayat kini Miles. Iso di lang mabalin. Isardang yun ti mangyar-arit kanya. Ibagbagaklaan. Mas bagay kayo kin ni Miles. Ngam iti tay Jay at Cheryl. Mama, awan binnagayan no ti puso ti agtikdar. Mabit lang, umaya kon. Naimbag nga oras mo, Cheryl. Darren, apay nga yung may ka? Apoy ka sa tisaom. Di mo ka di kaya ti yaay ko. Sige, nagawid akon. No di mo kaya't makita na. Aguray ka. Saan ka ngagpasog na dakasta? Sige, sumrat ka ta dito'y tao nagnagsarita. Agyaman na. Tiyan mo kita yan, no di na kayatan apasterkan. Agtugaw ka. Agyaman nakmanan. Isumat lang gayam nga imbabawim tilakad ta di kalman. At damat gayam na paniyo sinundoan na pintas abalasang iji airport. Amo? Di mo ka di amo naglapayag ti daga ako nada. Iso adinak mapagilimedan Darren. Ni mama, tinangpilit kanya kasabatan ni Minimals iji airport. Tayso ka no tikid daw na. Kat, kayat mo mat? Gaputan na pimpintas ni Miles ngam siya. Ay, iisaan mo't napinpintas kalata ngam ni Miles. Oo, di nakman bula na kasta Darren. Aman, napinpintas ka ngam ni Miles. Tasika, tiyayatan. Agpaiso? Promise. Cross my heart. Till death do us part. Malawanan, mamati akon kan ka Darren. Agyaman na. Kunakmat king kaiden. Asika lang ti ayatag. Kat awanan iti sa baliway. Anya nga rin tigagaram tay may ka. Kaputa, mailiwak manan ang makakita king ka. Iso ngay maya. Adula amin nga ibagbagam. Man, pudno ti sasawag. Aywan gaya minton Domingo. Matuloy ton ti panagpasyat ta. Agpaiso? Amang ano ibabawim tumanan. Promise, saanan. Urayan niya piti baganto ni mama. Matuloy tulat ta day chay.
Anya, idoduming konti kasangay mo, Miles, iha. Uwan, tita. Kan adan nakasaritak a catering services amang isagaanan to tinabak nang apagsasangwan tayo. Agpadaya ka? Of course, tita. Taado dagiti gagayim ko akayat kumot nga imbitaran. Dakay to kinidaren ti kang runaan lataas nga ilik, iti kaaldawan ti kasangay ko. Anya, Kinaubingak ni Darren, tita. Kat sipod idi ubing kami, kat agkayim kami. iha. Anyan. Nasaysaya no nalablabas pa'y kumangam agkayam ti estado yung atua iti anak ko. Ada iti anak yu ti baraha, tita. Alangon nga rod asyak a babae ti agrayo. Sa bagay, ang payam, takasaritak to ti anak ko, iha. Ada kada kayo no kasarita yu, tita. Tay ko nakon, ada kini Darren ti baraha. Sa dino tinagapuam, Darren, Iti balay da Cheryl, mama. Anya. Ijay madan. Ay, di ka kadi maumumang agkaraapan iti balay da. Numaumaak. Kat kasla maumaak matan kini Cheryl ang makakita, mama. Oh, adula amin. Sige, mama. Agpadalas ako. Mabait lang. Ada pa'y bagag. Ano ti bagayo? Iho, kuna ni Miles ngayon ton umay at Domingon ti kasangay na. Kaya man niya. Anya ko man, no kasta, mama. Kuna na nga agpadaya. Ada nagkasarita na akitirer amang isaganan to iti nabak na nga pagsasangwan dagiti amin at mapuno. Anya? No kasta, ado dagiti impeteran na, mama. Juan, iho. Ngam kuna na, asikan tulat ati kang runaan asa nga ili na iti kaaldawan ti kasangay na. Anya? Taapay asak, mama. Gapot ta si katibil bilang na a best friend na. Anya? Da kayo atwa idit ang kagayaman. Kat day di asingat ti panakilangan na kan ka kat saan ang nagpaliw, iho. Sabali ide, kan sabali mo't itan. Iho, napintas ka na sayaat ni Miles. Bagay kayo atwa. Nga, iti day chay at Cheryl. Ha! Tsak kaya tayo papaya para kan ka. Please, mama. Didak idoron kini Miles. Taamuyo mo't nga ni Cheryl ti ayata. Imbagak mo taan. Tsak kaya tayo papaya para kan ka. Siyak ti mga ikawas king kuhana. Sana da kayo. Iso didak isuro. Atula amin! Diyak ko matandar iti kasangay na. Tada papanan mi kini Cheryl. Tinakpakay plata, Daryl. Sige, mama. Dita kayo. Daryl! Agsubli ka ditoy! Agsarsarito tapay lang! Daryl! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ngawan mat jay dua akalakyan nakalding tayon. Wano, nakagharot da ka di? Saan? No diket inlako kida. Asino ti gimatang tatang? Ni Miles. Ngimimbaon na ni Wilson. Iso ti may gimatang. An-anuan ni Miles ti kalding? Nayon ka no ti partyenda inton kasangay na. Anya? Kaanon to aya ti birthday na tatang? Inton Domingon Sabat. Iso ti imbaga ni Wilson. Sigurado nga imbita rin na lakit din ni Darren. Ay kilagid diya. Ta nagkaumingan da nga rod. Kan nasingid da nga gayam. Sana nakasla idi ubing datilin na nganda tatang. Sabali idi kan sabali matitan. Agimon ka ka di anak. Ay, saan tatang? Apay ko mga agi mo nak? E din tutawan mat relasyon da kan Darren? Mabit lang! Umayan!
Adaan, tita. At naimbag nga oras yun. Kastamat kan ka, iha. Oh my God, sumul ka. Agyaman ang tita. La, agtugaw ka, iha. Ah, Nakaubay ka ba? Ada ka din napatag, agagaram. nagpaarami dakmet laang ti imbitasyon ti kasangay ko, tita. Ket gaputa malabsak dito'y balayo. Iso di magasakon. Tapno may paimak a personal ti imbitasyon ko kada kayo kinidaren. Iha, rimwar ni Darren. Iso syaklatan ti magawat, iti imbitasyon na. Sige, tita. Ket namnamaak ti idadar ayon to kinidaren. Wan, iha. Namnamaam dayta. Birthday magkayam ni Miles inton Domingo, Darren. Wan Cheryl, ket kun anak ano ni mama, asakto kano ti kang ronaan asa nga ili na. Inkanto nga rod Uray ta, saan talat ta matuloy iti papanantay inton Domingo. Jack mapan sweetheart. Tapay kumadi ka mapan. Idinto ta namnamaan at ipapan mo. Kan ko na sikati kang ronaan a bisita na. Napatpatag ka nga adayo kanya, ngam iti dayja a Miles. Di nakman bulaan na kasta. Amang nukon ko namlaang day ta. Ngam ti kinagpaysuna. Kay kayat mo mat no makapan ka. Tapag duha-duha am ka di ti ayat ko king ka. Maawatak matkit di numapan ka. Kinaubingam ni Miles. Kan nasingit kayo agpagayam. Tay ko na akong Cheryl. Saan ka mapan? Tanapat patag ti papanantain tong Domingo. Ngam ti idadaraay ko iti kasaangay ni Miles. Apay nga itakalaang sa dino tinagkapkapuam. Di yun damagan mama. Tamang ano agungot kayo manan. Nagkapo ka kadimanan iti balay na Cheryl. Mabisinak mama. Sige, dita kayo. Tinak man ni Jikosin. Mabitlaang! Apay mama. Imbay ni Miles, kat si Katerinan tana, ngamawad ka. Kat anya timbaga na. Imbay na inta timbitasyon ta, iti dadar ay tanto iti kasangay na. Kunang ba't asaan akong nga umay ijay? Saan na mabalin? Apay kumasaan na mabalin mama. Gapo tayong panamnamak ti dadar ay tayo. Kan, atayong paripirip ko iti kankwana, panggap iti panagpagayam yo. Kat nakababain! No di mo sabayan day di nga ibagak. Kat, anya timbagayo kini Miles. Ibagak? Nasaysaya at no nalablabas pa'y kumangam agayam, kilangan langan nyo adwa. Kat kunana, nga ada kanukan katiparaha, iho. Anya, Iti tayo di asungbat na. Dakol, tinamnaman, o agrayo kakankwana, anak ko. sorry mama. Ngam awan rantak amang isukat kini Cheryl. Anya nga tatiramidag. Tapno maya sidag ko tirik na ti anak ko kin ni Miles. Kasano nga ta mapagsinak ita kin ni Cheryl? Amukon. What? Apay ka tinasan. Arabitak tinapanunot ko. Ipamuspusak ti panagkuyong da Miles kantaran. Kat kalpasan na. Ang lilawag to ni Cheryl papaan itipirak. Ni Miles, isa tumawawag. Hello, Miles, iha. Ada ka din ni Darren dita, tita? Ada, nga matay ti panyo, tagtiktikos. Apay ka di. Agpakadwa ako makenkwa na amapan mangipalo update di order ko aletsyo na para inton bigat akasangay ko. Payat, may ayon kanyak tikasat. Hello, tita? Dangdang ka di pailaan? Di ha. Nala, bayam, tay pagaktukin ni Darren, apaman arumor iti banyo. Okay? Ay, nagbayag namin nga agtigtikos tay chay. Nakarkaro pa'y nga iti papay. Sige, pagkibagayon tulat ang arudan, tita. Parang no, kayat nakakuyugan. Ay, kayat na, iha. Apay kitinasaan. Tawan mo't amo ko napapanan na itong makadigos, tamalamatan. O may nagtulat ang arudan daw asan dito'y balay, tita.
Wadiha, urayam latan. Sige nga Rodan, tita. Bye. Bye, iha. Lanchakon. Ihangar ko tapno saan ang makuso. Nay, kabarbado ka di mananday ta plinan sa makawas mo anak. Wan tatang. Nakurso na daak da ito itay na panak ijay mall. Isunto ti pagbadok inton bigat. Nay, papanamin ton bigat ka Domingo man. Adalakad mi kanidarin inton bigat tatang. Ngan ingkam to pa'y makimisa nga umuna. Iso nga gimatang iti kabarbaro man na nakawas ko. Kastagayam. Parang matuloy yan tatang. Naka di pa nagduwa-duwa matuloy. Gabuta kasangay ni Miles apagayam na inton bigat. Ang mga agbaliw man ang tipanunot ni Darren. Saan mo't nga ta anak ko? Sapay la ko matata. Urayan nak ni Miles iji balay da. Tada papanan mi, mama. Wan iho, agpakuyog kanukan ka amapan magpalo ap iti inorder na alektsyon. Apara iti kasangay na inton bigat. Ewa na, nga murumabiin. Kat amang ano adayo tinagordera na iti lechon. Apay kumano rumabiin. Mabutang ka? Adamat bukod yung alugan amapan. Kumakat sa paan ng tulatan ti mapan no bigat. Tibat, dala ka yung kini Cheryl aya inton bigat. Ha? Huwag gaya man niya. Ay sige, inkam latang arudan itaki ni Miles. Nala, ingkerwaran jelugan mo iti karay. Tamapan kayon, iho. Saan na talaga nga agring ti cellphone ni Darren? Ano muna kat importante ko matibagak kan kwa na. Anya nga tanong ni mamang nga ti awagak. Kat amok no apayasan nga agring ti cellphone ni Darren. Saan nga tamat nga agungat no agsaludsudak lang? Awagak man kiti. Adeta. Agriringan ti cellphone ni Doña Agida. Hello, Cheryl. Nakaawag ka ba, iha? Doña Agida. Ada ko madamagak. Ano tayo dyan, iha? Di mat agring ti cellphone ni Darren. Iso nga da kayo ti inawagak. Ada ka ti ni Darren dita? Awan pa'y, di pa'y simpagpan. Ha? Napanan na, Doña Agida. Apaya, di pa'y simangpat ako nayo katrabiin. Siyempre, papandapat nagpasyar akin ni Miles. Anya? Nagkuyog da ka ni Miles? Wan, ito'y nalawag pa'y lang ang nagpakadadagan niya. Kanungi, aging kaita, inapay na simpagpan. Anya? Abay, agimon ka? Saan, Doña Agida? Awan mat relasyon da Darren kan Miles? Di ko na. Ha? Apay akas ta ti sa uyo. Uno, lukluk ko anak ka din ti anak yo? Abom, hagkaubingan dadarin kan Miles. Idagbaro ti anak ko, rimusing tayak na kini Miles. Nadismaya, idinapanan nagnaad na Miles kan ti pamilyana iti Amerika. No kasta, nagsubli ti sigod arik na ni Darren ka ni Miles? Itataadan dito'y Pilipinas? Wan, Cheryl, iso ano siya kay Tisika? Lipate mo ni Darren. Anya? Agyaman na ta kinayat mo ado magastapay lang dito yung restaurant Darren. Idirekso ko may tayan tilugan ni Jibalayo. Ngam ko namot ang mabisin ka. Iso makapilitan ng sardang ko tilugan ta. Sige, mangantang araw din. Ne, nagatunda kito yung in-order mo. Gaputa sigurado ang maimasak ita timangan. Pasikati ka sangsangok. Sige, mga tangarudan. Tagawit ang ton, lumakapanganta. Auwan Darren. Maulawak.
Apay sabdang mo timangan, Miles. Kasla. Pulpuligos di pa nagkitak, Darren. Anya? Maulaw. Imbaglaan ta na sarapa ka. Amang ano, naitupak ti ulong dita simento. Agyaman ang panakasarapap ganyak, Darren. O sige, ipang kayo ospital. Diyak kaya. Itulod na klatan ni Balay. O sige, tangarudan. Paisupot mo latan dagiti in-order ko at iawid mo to. Ay saanan. Umaykan, agawid tangarudan. Saan latang agring ti cellphone ni Darren? Ni manandon niya agi dati awagak. Makaambuditan no agungat iti pan nakasingak iti turog na. Kaya't ko amaamuan no nakaawid ni Darren iti balayda. Aday ta, agriring ti cellphone ni Doña Agida. Hello, Cheryl. Apay ngay mawag ka manan. Pasensya kayon Doña Agida. No nadisturbok ti turog yo. Tsak pa'y naturog. Apay ka di. Kaya't ko lang nga damagan no nakaawidan di tabalayo ni Darren. Saan pa'y? Anya? E di kastoy nga oras? Rabiin, dandanin pumarbangon nga di pa'y nakaawid ti anak yo? Naturog siguro na. Di balay tabahis. Pampanunutak madkit di amapan ko kitaan iji balay da. Tani, matanagan apan. Mabalin ka diya sumurot kada kayo? Pabalhin. Tapno da kaduak. Umayak na rod Doña Agida. Sige, bayang taw may kadawasan di tabalayo. Tadua at timapan iji balay da Miles. At kapag kay dyan naturog ti anak ko. Sige Doña Agida. Agi amanak. Umayayon kanya ka talaga tigasat. Umubran na kiti plano. Himbag tanayawag kita ni Darren ang naulaw ni Miles. Kat indunod na iti balay na. Kan himbag tingkawit pa'y lang ni Miles ti anak ko. Tapno makita to ni Cheryl ti kotse ni Darren iti balay na Miles. Kat mapanagnakan tanto. Akas lapod no dagiti amin ngayon pagpagakinkwana. Akas latan relasyon dagiti tuwa. Ay, asidag ako ni Tibalet at Cheryl. Sapay lang kumaa. Napalubusan ni Ramon ti anak na. Itikas lapan ang sapol mi kin ni Darren. Anya, iti kastoy nga oras, daw asin na ka dito'y balay, ni Doña Agida. Wan tatang, ada na patagunay apapanan mi. Sa dino, In kami ti balay da Miles. Madanagan mat ni Doña Agida iti anak na. Di pa'y nagawid iti balay da. anya, apay nga ron nga iti balay da Miles, ti papanan niyo. Gapot ay suda ka no tinagkuyog ka ni Miles, tatang. Katatapan ni Doña Agida nga imian tinobyok iti balay da Miles. Anya, ne, apay luklukon na ka ni Darren. Kaya't ko ama panagnakan. Nupod no wano saan aluklok ko nak ni Darren. Isu akayat ko ti makikuyog ka ni Doña Agida, tatang. Ne, ada nagsarding alugan iti batog, anak. Sigurado lakit diyan ni Doña Agida day giant, tatang. Sige, Inakwan. muwan agan-anad kayo. Kan sapay la kumata sa napudno nga da relasyon da Miles kan tinubyom. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayat ka din tirik na, Miles. Madipay. Basta maulaw pa lang ang kakapsuta. Kung nagtumot nga min king kan, ngayon ka di ospital.
Tamang ano, anta nakaro a sakit mo. Diyak kayat. Mabuti nga nagpa-doktor, Darren. Sige, gawit na karudan. Tani, pumarbango na. Ang mga no, madandanagan itan ni mama. Tapanawa nagkadiya kastoy. Agmay may sa akong dito pala no agawid ka. Tan nairan amat a day of ti katulong ko. Di ka madanagan. Awagak di katulong mo. Ibagak di ka sa saad mo. Tao may nakakitaan. Please. Anong saan nagpailaan akad kaduan, Darren? Ure, agawid kan tumatlaan. No naan-anayan tirik na. Paspasan niyo kumapay ti agpataray. Magagaran ako na makadanon iti balay da miles. Nasip nga titalan. Ado dagiti dadakkel ak kayo a malapsanta. Iso jakunay makapagpataray. Adda nga tapay lang ni Darren iti balay da miles. Panagkula ka ti tiyayan nga ibiyan. Kamno anyan tuman ti makita kan maduktalam apaman a makadanon ta iti balay da miles. Kat pagkalmaam to kumalatta ti riknam. Jack may pasigurado doon niya agida. Oh, alangan nga giskandalo ka. Lupod no alukluk ko nak ti anak yo. Anyakat nga tanan nagkas ang nga awatat. Hala, hagsaganakan. Asidagtan iti balayda, Miles. Di ta sumarunulaan akan to ti ayan ti balayda. Anyakat ti maduktalak iti da ito yung guntaway. Aday ta. Nakadanon tan, Cheryl. May kan, bungabatan. Oh, apa naklat ka? Aya tinakita mo. Saan ka di dayjay ti kotse ni Darren? Doon niya agid ha? Ni, wan. Iso tayo aday ti garahe. Lukasta. Putno nga da dito ni Darren. Insukat na ko ni Darren. Ay, Cheryl! Papanamon! Cheryl! Aguray ka tayo tulad kalangan! Kanya ay tinapasama, tapay ngagsangsangit ka si Mangpet. Agpaiso nga dayjay balay da miles ni Darren tatangan. Imiyan injay. Anya? Agpaiso lakit di. Nga tan relasyon da miles ka ni Darren. Ti awaran bain. Kasarita kiti nalapatin ton bigat. Mapanak to yung balay na. Yak kayat di pa nagikalang nakin ka. May bayan yun tatangan. No di mo kayat asyak makisarita kin ko na. Ikalikagong mo nga ron. Di pa nagrin nisot yung adwa. Kasla jak pa'y kabaila na sangwan ita ni Darren. Unang masapol ang makapaglinawag kayo. Kasaritak to. Nga masan pa'y nga ita tatang. Imbayon ka niya tikasat. Saan na kaya takasarita ni Cheryl, ti anak ko. Kumarak mama. Sa dino ti papadabi ho? Kasaritak ni Cheryl. Tanag-text. At kanon kayat ang makita kan makasarita. Kayat ko nga ilawlawag na kanyak no apay. Ay, saan ka mapan ijibalayda? Saan ka mapan? Aping igawid dak mama. Ang mga niya ti mapasamak kan ka na mapan ka ijibalayda. Apay akas na ti sa uyo. Awan. Apay anay ko lang kayo mama. Apay ako layo no ang mga numapalaban na no inak ijibalay da Cheryl. Iho. Karami taklatan ikistor. Sungbatan nyo kumati sa ladsud ko mama. Ay, iho. Kastoy namin nanak ko. Ada ngamin nakita ka sa bali alalaki ang katwa ni Cheryl idi kalman. Tapag ang nobyo ng samat tayo jay. Anya, saan na mabalin? Siguro, isot ga po na di na kahit nga agkita kan agsarita kayo. Insukat na kan iti sa bali. Saan apod nun dayta mama? Saan ang marami di Cheryl iti bagbagayo? Denggan nak iho. Saan nakagpalpalasumpas? Uwan, ngam iti nagtulagan mi ngagpasyar kami kini Cheryl. Nalawag ti text na kan ka.
Nga di na ka na kaya't makita kan makasarita. Iso nga imbes sa mapan kay Japareta. Hingkalangan dumaray iti kasangay ni Miles. Anak, sungbatam ti awag ni Darren. Tsak kaya't akasarita, tata. Unang kasano nga ron na makapaglinawag kayo. No di mo kaya nakasarita. Lino ko nagtawanan bain. Malala, hindi pa nga ron no di mo sungbatan. Awampay na panaglikam, anak ko. Saan ka di pa'y lang nga umanay apang managnag? Nga imian iti balay da Miles, tata. Hindi ka mo. Ngam nasaysaya at kumado makapagsarita kayo. Ang malabarang umahi dito'y balay. I-text ko kan kuha na, tata. Nga no umay dito'y balay at dadak sa mapasamak. Iso pa ng kunak. Saanan nga umay day jay? Napamatik mo't lang ti anak ko. Gatan sa palian nobyo ni Cheryl. Gapo iti panangi pagkakad na nakita ka sa bali ang lalaki. Akin ako'y kuyog tinobya na. Si Mangkaw trumat na dya, Cheryl. Tan napamatik at ang relasyon na Miles kinitaren. Baya, tinapanunot ko iti aplano. Kan, imbayon mat kanya, nagiti pagdang kan pasamak. Hita, hindak iti palay ka, Cheryl. Kat ipakita kakaslama ay ayak unay kan kuwana. Hijayak tidakil akan tidad. Kat umadayo pa'y laang dito'y lugar mi. Agyaman na, di maray ka matlaang iti kasangay ko, Darren. Apay nga awan ni mamang mo. Ada ka nung napatag nga papananay tangal tao. Iso asaanan ngayon may. Kasta gaya. Sige, umay ka. Tain ta itiimpay sa gana kapag tugawan ta. Anyan. Tanda pa yung pasagana mapagtugawan ta. What? Gapot ako na. Asikati kang ronaan abisitak ita akasangay ko. Anya ka na ya, Miles. Di na ko matratuan akas espesyal sa nga ilim. Yung kalatan sa rabuan, dagiti umay abisitam. Tani, nagadaduda. Di mo pa kadanagan ida. Taada pinusgak amang sarabo ka dagiti umay pa sa nga ili. Umay kan, inta nagtugaw. Tapno at ada amay mayat nitong tungan ta. Nagsangsagit ka man anak ko. Magantan. Sana ka mabisin, tata. Nakailatan timang. Ngam di ka pa yung namikat. Sa di ka man ang mga law. Diyak pa'y makarig na itibisin, tatang. Dahil ka dilatan na lalaki, di pamparunutam. Apay nga yung kalaknak ni Darren. Apay anaramid na tinangisukat kanya kiti sa bali. Bay amon. At dantulat tamanan agrayokin ka. Sana kas ka rin na timang lipat. Kan mangibaliw itirik na iti sa bali, tatang. Sursurwam nga awatan tigasat mo. Mata mabalin ng ikamat mo ti bagim kingkuana. Tadan sa bali ngay ayatan na. Mala, nagsartin kan. Umikan. Mangantan tan na kay dasarakon. Madamdama aklatan na mga tatang. Sige, ingkailatan sangwan dagiti indasaryo. Tamang ano po saan pa, iti lamisaan. Sige. Panawan ka pa yung arod dito ay no di mo pagkakayat ti mga kanduhan. Diyos ko. Ikanak ko maitinananay at ibagkar ti pakinakami ti na ito yung panubok. Asin mang bay, ititiyak ko. Tilugan ni Doña Agita. Iso dyan nagsardang iti rubayan. Inaksabtan kat damagit na niya tibagana. Madlaw nagsangsagit ka. Kamlumtag na kita matam, Cheryl. Gaputan na kasaksakit unay tinaramid kanyak ti anak yun, Doña Agita. Kasladyak
May liw-liwag tinaramid kanyak ni Darren. Isot ibayak. Kayat katulungan ang mangiliwag itinaramid kan ka, ti anak ko. Hanya ko mati may tulong yun. Tapno may liw-liwag ko ti sakit tinakam ko iti anak yun. Kayat ko nga isingasing na umadayo ka pailaan. Anya, Awan ka di ti kabagyan nyo nga ata iti atayo. Ta isupay lang ti papanam. no umadaywak. Di pa'y katagmay-maysan ni tatang iti balay mi. Ti dua kayo nga umatayo. Ay diyo pa kadanagan ti balayo. Ta konkreto mo. Saan ba't ang matataal? Wano anayan ko ma? Doon niya kita. Amo ka narikirika ti panakalipat mo iti anak ko. No dito'y kalatan lugar tayo. So nasaysaya at numadayo ka pailaan. Wala nga ma. No kwarta ti problema yung nga umadayo. Atoy. Atay ta. Awatam. Tap na dabus-busan nyo iti atayo yo. Nagadukit din ang kwarta na ita. 5,000 amin dayta. Siguro kat umanay nga tamatan apang rugyanan nyo daytoy iti papanan nyo. Baybayanan niyo kaditi pa ng lipat ko iti anak niyo. Doon niya agita. Ay saan? Saan? Apay ko ba? Tultulungan ka lang nga makalipat iti anak ko. Iso ngay sing-singasing ko tayata yung pailaan. Sige, awatam kitin dayta akan tinan. Awatam mo. Wala nga ma. Nawatak dayta. Kasla pinabayada ko ti pa ng lipat ko iti anak niyo. Hapay ngamin akas ta ti panunutam. Tulong ko kan ka dayta. Tulong ko iti naramid kan ka ti anak ko. Iso nga, awatam kitin. Diyak kayat nga awatan doon niya agida. Ay, no di mo kayat nga awatan. Ibatiklatan. Indisuyo iti sangwana. Sige, mapadakon. Napanin. Doon niya agita. Mabit lang. Agawi din dagiti na dumabisitak Darren. Diyak pa'y nakita asim mo buka kadagiti sang sangwanta. Nakatadayo latta ti tulong dagita matam. Anya ka di ti problema. Nakadagdag sang ita ti barukong ko, Miles. Itay pa'y nga ibagbagam dayta. Di mo matket nga ibaga kanyak no anya ti parikot mo. Ibagam ta, barang matulungan ka. Ni Cheryl. Okay ni Cheryl. Intex na. Tadi na kon kaya't ang makita. Kan makasarita pa. Itian niya aga po. Saludsudam kumaa. Di na yung baga. Ngam ko na at umukno sa jail ang tigura na kanya. Amangan no ada inaramid mo ang nagduksawan na unay. Awan mo ti amo. Ngam ko na ni mama. Nakita na kano nga dalalaki akadwana. At apo ni mama. Ngayon sukat na ko niti sa palay. Anya? Ay! Balang kantis mo't kayam tayo kaya babae. Isukat mo ta, no kasta ti inaramid na. Relax! Ado dita, dagiti babae, amabalin mo nga ayatan. Anya dahi tanakadiso akwarta iti sangwana manak. Imbati ni Donya Agida itay tatang. Apay ang nagibate. Anya ti kapuna. Kung hanamasyan ka no kanya kita inaramid ti anak na. Iso nga insingasing na ti adayok. Tapno malipatak ni Darren. Ay, kasta. Tapno daw saram iti papanam kasta. Wan tatang. Ngam no madayuak. Ikuyog kayo. Diyak kaya tapanawan kayo ngagmay-maysa. Sa dino ko mangarod di papananta. Anya nga tano. Mapantayo ije bulakan tatang. Anya. Makipag nagtapay lang iti balay da Uncle Felix sa kabsatyo.
Oray kat nalawa mat jabalayda ka ni Auntie Conchita. Sige. Bayam, panunutak pa yan na imbag. Satan tumangedang anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. Iho, gusto dahi napartikan. Bayandak lang, mama. Kaya ko ti mabartok! Saan mo dadaulan ti bagim ka pula ang iti awan kwenta na, babae? Inok to yung balay da, Cheryl. Anya? Agap nabartag ka. Tanam na maang nga taasang wala ka ni Cherry. Nung kasta nabartag ka, mapan? Kaya't ko ang makilinawag kini Cheryl, mama. Iho, intex na kan ka, adi na kan kayat amakita kan makasarita. Iso adi mo kumanidaldal ti bagim kan kuana. Nagado ti ta babae, amas bagay kan ka nga may titay ay babae. Nilang Cheryl, ti ayatak, mama. Isukat na kan ni Cheryl. Iso nga isukat mo matan. Iho, gusto daytan. Pangasim. Isardeng mo ti aginom. Tama nga no agsakit ka, gapoy ti arak. Agyaman naktakayat yung matlaang nga ijay tayo pailaang bulakan nga agnaad, tatang. Well, naamiris ko ang nalaglakam ang malipatan tinapasamak kada kayo kandarin no umadayuta. So, sige, aging bakit an? Wan, tatang. Ngam, asino tinakasari tayo amang itulod kada tayo ija bulakan? Ay, napan ko kinasarita ni Jane. Di lugan na ti pakiluganan ta ngagpabulakan. Dabiyahin na kalt. Anya? Makilugan ta iti tracking, tatang? Well, agbiyahe manan dagiti mapanidya bulakan. Tado manan nagatang da nga irik. Makisabay talangan kada kwada. Nang runa ka na ti kargata. Halawanan, tatang. Oray kat ijay pagibagsakan na ti Eric. Si dagtibalay da uncle. Ay, hagyaman ak. Nakaturog matlangan ni Darren. Gapoy tinalaus, abartag na. Tumog na latan iti lang isa. Mayatan ti uurukan na. Ni Miles tumawag. Hello? Hello, tita. Nakaawag ka matiha. Anda ko maipagkat kinidaren, tita. Aw-awagat ti cellphone nang di mat agring. Lubat ti cellphone na iha. Naka-off is hindi mo maparingan. Mabalin ka di ang kasaritak biin ni Darren, tita. Pasensya kan. Saan mo makasarita ti anak ko? Naparpartag. So maturog kan. Anya? Umawag kan tulangan inton malama, okay? Oh, sige nga ro, tita. Barang no, mausawat ton. Bye, tita. Bye, iha. Alis to itan na mapasingat ko tirik na dato Tawan day dya at Cheryl. Apas pasali itimpiyak ti anak ko. Tatang, sigurado lakit di amaklaat ni uncle no makita na tayo. Aglalo kat ado dagiti kargarat tayo. Lakit di anak. Ngam amo kamaawatan ni kabagis. No ilawlawag tanto ti kapuna. No apahay apimanaw tayo di lugar tayo. Tatang, kayat ko nga iti panagsubli tayo ija lugar tayo. Adan to kumamatan may pagpanakil ko kadagiti tawa pinanawan tayo sa jay. Buwan na. Katadya ka rin ti Vladom. No makadaan tanto yung bulakan. Ag negosyo ka kade. Pagpuunam ti daddo mga inten ni Doña Agida Corta. Saan, tatang? Ada sa bali a planok. Anya dayta. Kayat ko nga ituloy ti agadal. Anya. Third year college ko idi nagsardangak iti kursok as civil engineering. Kayat ko nga ituloy, tatang.
Kaya't mo nga ituloy mo ng tiagadal. Wan tatang. Tapno adan tumatan armas ko iti panagsublita iti lugar tayo. Nasayat. Sige. No isulti mapanunod mo ang nasayat. Suportaran ka, anak ko. Ang nay ko. Nagsakit ti ulo. Darren! Ay, nasayata na kariing kan iho. Napaot titurog mo. Nakalnag pa yan jay init. Ado tinainom ko nga arak mo. Dapat hangover ko. Yan. Saan ka pa yan anangal daw? Kapot pa ng sangom iti arak. Ay, sige. Umay ka, tamapan ka mangan. Saan ka mabisin, mama? Kinada pa na. Papanam. Sumipngatan. Inakijibalid na, Cheryl. Sige, tita kayo. Ay. Tapanan. Agoray ka, Darren! Darren! Ganyan to katatiba pasamak no kita na Cheryl kantaren. Wah, matantanagan ka. Ta sigurado ang maamuandan apar po amin na kitim pagpagkatakwada. Ni Mais. Isu jedim tang. Naimbag amalam yo, tita. Kastamat kan ka, iha. Siguro ko nakariing kan nausawan nga tamot ita ni Darren, tita. Wan, hindi pa nakariing. Kan nausawanan, iha. Sa dinong hartaayan na, tita. Mabaling ka di ka sa ritak? Ay, nakadayon ti anak ko, iha. Anya? Adda na panan na? Rimwaradago si tay nakariing. Sa dinno ti imbagana na panan na, tita. Ha? Oh. Apa yakit kita andak matlatan, tita? Kunak, no sa dinon tinapanan ni Darren. Ay, ko ha, iha. Tsak madamo, tadi na ba't imbaga ti papanan na itay pimanaw. Anya amot tan. Jaklat pangarod makasarita ni Darren. Ay na, pasensya ka kuman, tasaan mo anadanunan. Bayab, ibagatukan ko anang imay ka. Uray suntun ti umay di balayo, apaman, asumangpan. Alaman nga rin, tita. Taadanas kan unay nga ibagak kan kwa na. Saan ang anak payag ni Miles? Hangam, kaya't nga tati anak ko, di mapan iji balay ta Miles. Mama! Oh, apa iyo? Anya tinapasamak, apa akas ta tilangam? Awandan! Awandan, mama! Sino? Sino dagiti awanan akon kunam? Da Cheryl, kan tataramon. Pimanaw dan dito yung lugar tayo. Saan ko na nadano ni Jipalaita? Anya? Kasta? Saan mo't lang anatakwatan? Anagparparpok lang iti sao? Agpaiso ti ko na yung mama. Insukat na ako ni Cheryl. Himadayudan dito yung lugar tayo. Uhud, agpaiso day ta iho. Kas na kunakon, awan kwenta day siya papai. Iso nga ibawing mamatan tirik nam, iti sa bali. Agyaman na, ti panang pasya mo kanyak dito balay, Darren. Naibaga ni mama, ngayon may kakanoy di balay, itay aksipnan. Di kamot na danon ta, damot na panam. Oh, apay ano pa naay ka? Sa dino ay tinapanam itay malam. Napanak di balay ta Cheryl. Ay natimbagam iti nobya. Awantan yaman na, di naibaga king kwa na. Ito nagtalaw dan kinitatara mon. Di ako naabutan ni Jibalay ta. Anya? Pimanaw at nagpakpakadakin ka ni Cheryl? Balang kantis mat gayam ni Cheryl. Oh, apay anak ko namtikas ta. Iti na minsan nga daw. Nakita na kano ni mama ni Cheryl nga dakadwa na alalaki. Anya?
At apon ni mama, nga da relasyon na iti day lalaki. Intik snack pa ni Cheryl. At di na kung kahit makita kan makasarita. Isu, ti pagsensen na ayam? Nga isot po ang tinagbarte kami, tibi ka? 1 Miles. Ay at unay ni Cheryl. Lipatan mo, no kas ti klase ti inayat mo a babae. Di na mo nga inikat importansya ti ayan-ayat yun. Puno day ta. Kung nga ron ni mama, asumapulaklatan ti sa balay. Isu, ti kasayaatan nga aramidem. Tapno, nadaras mo ang malipatan ni Cheryl. Anya nga tano. No. No? Oh, pwede mo ituloy. Ako, mabain na ka mga bagaking ka. Oh, come on, Darren. Apay kumaamabain ka. Ibalikas mo na nyaman day taarantam nga ibaga. Anya nga tano. Si Kandarman. Anya? Di nakangon akasta, Darren. Sige, lipatan mo timbag aking ka. Apay kumalipatag. Idinto ta na ibalikas mo. Ay, di tan pagsaritaan day ta. Change topic, Miles. Wow! Nagpintas kan nagdakkel to yung balay nga impaywan kadata ni Uncle Flex. Abalay tigayim na nga da ijay Hawaii tatang. Huwag na rak. Kahit may bayat adituyan ti pagyanan ta. Nung ti makikabalay ta kumah kada kabagis. Wen tatang, kan makaina namat na ni anti konsing agdalos. Tada tayo mat na namang dalos iti daytoy impaywan da kada tayo abalay. Huwag nga maaguray ka. May sabalik man ti saritaan. Talaga ka de, adesidido ka namang ituloy, di pa nagadal mo. Wen tatang, takayat ko amay torpos ti korsok. Ala, sumbrek kan to nga rodan, di ti umaya si mister. Ikaad mo nga rod, ti agadal, wan. Wen tatang, tapno adan tumat may pagpanakil ko. Inton agsubli tayon, itinagapuan tayo. Mas di ka pinukastoy na sa lemlem ti agsapa, iho. Wan mama. Tiyat na po tanti sa sagpat mo di Rabi. Kat, anya nga tinagsaritaan nyo kin ni Miles. Agkuyog kami to kano amapan mang pasyati kasinsin na. Di probinsyada mama. Iso, tinagsaritaan nyo, iho. Saan nga iso mama? Kat, anya nga roti kang runaan ang nagtungtungan nyo. Tikaadan sa pali nga etan tinopyak mama. Kanti panangyangaw ko nga kayat kumatan nga ibaw ing tirik na kini sa bali. Anya? Katamuyo, iti dayjaan ay bagaking kuana. Kat kunana, nga iso kano ti kasayaatan nga aramida. Tapno malipata ko ni Cheryl. Agpaiso day ta, iho. Tapno maipakita mat kini Cheryl. Asaan laang nga iso ti mabalin mo nga ayatan? Naiyangaw ko nga rod kini Miles nga ison ti armag mama. Anya? Agpaiso, iho. Ay wanay baga. Ngam, angaw lang dayjay. Ay, sana mabalin nga angaw laang ti kakas diya balikas. No na isawang mo, aramidem, iho. Anya? Anya ti aramidat mama? Kunagmet amas bagay kayo kin ni Miles. Kaya't kula unay nga iso ti maasawam. Ngam iti daya at Cheryl apalang kantis. Saan kayo kumangagsaoy ti kasta? Ta, masaktanak. No dadagiti, nadadagsan abalikas ama ipaikin ko ana. Iho, punasimon amamin pinsan ti ayat amarikrik namkin ni Cheryl. Tapno saan kan amasakitan. Nadadagiti balikas ko nadadagsan para kan kuana. Saan abasta agmaumaw adagos ti ayat ko king kuana? Sabagay, mawatan ka matkiti. Tanapayag kayong agayan ayat kin ni Cheryl. Yak mapanunod. No apengin sukat na kiti sa bali. Hala, bay amon iho. Turay katadamat niya Miles na pangibaw ingam itirik nam. Kunakmat nga angaw ko laang dayjay nga naibagak king kuana. Hala,
Nangaw mo man day jay, ay ka, masapul nga ipaypay sumon, iho. Ano niya? Agmay-may sa nga anak ni Miles. Pag nagta, kat no iso ti maasawam. No iso, ti kagasat mo anak ko, ay ka nagsurti kan anak ko. Mama, saan nga ti kinabak ng ti paglukodak nga agayat? Awaran ti makita ka maipagay kan ka, no saan laang animals. Iso may bayat no ipaypay sumon ti angaw bukan kwada. Parang no aklunan na ti ayat mo, kat malipata mo na mamimpinssan tay Chay at Cheryl. Nila ang Cheryl ti ayetak, mama. Oh, awan sirpi na day takay pagpagam. Iho, no di mo pala ibawing tayat mo iti sa bali. Ipagpagak lang nga rutan. Nakita nga ada kakibkibi na sa bali alalaki. Wano? Di ka mabati iti ipagpagak iho. Mama, tiya. Text na. At di na kun kaya ta makita kan makasarita. Sa nadagdagan. Tapi manaw da nga agama dito lugar tayo. Gaputada saksak bayan ni Cheryl. Kayat na siguro makalapsot kan ka. Iso akin ay kayat dan ti pimanaw nga agama. Tapno di mo makuriro. Nasakit inaramid kanyak ni Cheryl. Kasla nagpanasam ti lubong ko. Iho, laglagi pa nga ataisam itilikodan dagiti saam. Kat nila ang Miles ti makaipaay kan kaday nga isam. Iso nga ipaypay sumod ti agaw mo panangaram kan kuana anak ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oray akla naktangan na nagbitbit ka dagito. Atong una iti ginatgatang mga bastuta. Ay na, nagano na itan. Saan nga basto ti karga to'y may sa abag, tatang? Anya gano tinagyan na. Kitain nyo ha, tapno maamuan niyo. Ni. Anya na ita. Kwaderno, bag, nadumpay ka sa pula, hindi pa nagadal mo. Nag-sale nga minti may sa abasar kadagiti school supply, tatang. So aging matang ako na kadagiti masapsapol ko iti umaya pa nagsasarak ti klase. Napintas law na eh. Tapno awan ton ti problema am inton pa nagsasarat. Aging gayta. Jak pala mamangkit kita ti ladawan ni Cheryl. Nakamumay di daytoy aladawan na. Apay, anilo ko na. Iho, anya day taboy buya maladawan. Sino ti... ladawan manan ni Cheryl? Wan, mama. Jak mauma amanggit kita iti daytoy aladawan na. Aguray ka, takitain taman. No asino, tinapimpintas iti atay tilatawan. Mabitla nga, terwar ko iti pitagak. Timot ladawan ni Miles dayta, mama. Wan, dinawat ko kan kwa na day tilatawan. Takayat ko nga ipakita kan ka. Pagin na sidagan taman, kitain taman no asino tinapinpintas iti day taig mo aladawan. Mama? Iho, kita ang tilatawan ni Miles. Kasla naranranyak tagiti matana. Ngam ni Cheryl. Wan. Ngam, nalandanay ti mata ni Cheryl. Kan, napudpo daw ka nataytayag pa ni Miles. Napimpintas nga dayo, ngam iti dayjay at Cheryl. Saan ati lang nga ti pagrukutak? Nga gayat, mama. Iho, aklo naman kan saan, nasaysaya titirik na yo alalaki. Dagiti makitkita yo anapimpintas at ayag. Tsaka mo. Insukat na kanday siya papay.
Iso bumirap ka matan iti sukat na dita pusom. Alam mo ni Miles, tabarang no nadardaras ti pan nakalipat mo iti dayja palang kantis a babay. Nagwapo ni Darren iti daytoy aladawan. Kasla umis-isam dagiti mata na amang buy-buya kadagiti aglulumba daluyon. Idi napan kami nagpagnapag na iti igit ti baybay daytoy. Andiyan ay dagat kita. Di manan ladawan ni Darin. Malaglagip ko lang ni Darren tatang. Iso ngayon ruwar ko tiladawan na iti pitakak. Anak, at dadi mo malibatan. Nusang kakitam tiladawan deta. Iso ngay madayuta tap no malipatan mo. Tsaka mo tatang. Nga moray no imadayuta. Nakatalimang lata dito'y pusok ti lalaki anang yawatak iti ayat ko. Bukas ka palagdan daliw. Nasaktan ka lang arudan. Lipatan mo. Pinanagnakan keng ka ti inana nga dan relasyon da iti dayja a babae. At lang nga madudog tarik nam. Nukanahin mo alaglagi pon tinapalabas yu adwa. Ti amok. Saan nga ubaw ti panagayat ni Darren kanyak? Nagang angawan na tinapudno nga ayat mo. Isu alipatem laangan anak ko. Papanan nga tabita rin. Alis tumatari mo ra. Di ba lang nagpagkada no sa dino ti papanan na? Ni Miles ti mawawag. Hello, Iha. Tita, please. Kasaritak man biit ni Darren. At dala ibagakin ko, ana. Aw-awagag iti cellphone ng di na matsungsong batang. Anya? Please, tita. Kasaritak man. Kwa. Ay, pasensya kan, Iha. Ngabawan ni Darren. Karurwar na laang. Diyan ka muna sa dino ti papanan na. Napanan na, tita. Ay, tiyak nga rod mo, tadimot nagpakada kanyak. Ngambay taintod sumagpot. Ibagak to nga imbawag ka. Kaya't mo makasarita. Alaman nga rod, tita. Baring no saan ka mabayag iti napanan na. Sige nga rod, tita. Bye. Bye, Iha. Ay, sapay lako ba? Tama kapag ginasidag tumatlang tirik nada atwa. Mabitlaang, umayakon. Kumusta kan, Miles? Darren, si ka? Ne, apay naklaat ka, nakakita ka niya. Di nakadipastre kan? Saan man? Sige, sumrag ka, Darren. Dito'y tao nagngagsarsarita. Agyaman na. Agtugaw ka. Taman pa'y, anay galis ka nga imay? Nga puta, nakadesisyon akon. Nakadesisyon? Nga anya? Nga ipaypay sukon, di anong kuking kangarman ka. Anya? Agrayo kan kanyak, Darren? Hindi mo ka di kayat? Bueno, basteda ka di adagos. Ay, sa bagay. Jack mo't ipilit. Hindi na kayat. Ay, saan akas tati kayat kung ipaawat kan ka, Darren? Nawaya kang agrayo kanya, tawan mo't nobyo. Tijak pa'y lamasungbatan, kati saludsod mo no, busted ka, no saan. Jak pa'y lamaibaga, no, niya ti pagbanagan da ito'y apanggap mo. Aday ta. Mauram amin ang dagiti pakalaglagi pakani Darren. Sapay lang ko ma. Tain inot ton amalipatak. Anak, kanya na kita pinuuram iti pagbasuraan. Amin dagiti inintad kanyak ni Darren apakalaglagi pakkan ko na tatang. Anya? Baran nyo iti panagbalinan adapo dagiti pakalaglagi pakkan ko na.
Dumapumatan ti saam nga impay na kanyak. Anak, si kamot lang ti makaaga si ti sugat ngayon pa inakin ka. Baban iti panagbalin mo na timkar, amang sango ka na iti panubo kiti biyag mo. Wan tatang, agbalin akarit kanyak ti saam nga impay na. Kat ipakita kiti dayjay adaren, nga adda isam iti likodan dagiti sa... Sa dinuman ang tinagkapuam. Apa ano rumuwar ka kat di ka man lang pagkadakanyak? Anya kayo na yung mama. Baro akon. Kat diyo ko saludsudan pa no sa dino ti papapanak. Adda ka din ar-armam asabali, iho. Adan mama. Anya? Oh, ni ka di Miles? Uwan mama. Naibaga akong ti ayat ko kingkwana. Paiso? Kastaman di ko nagkan ka, iho. Saan kayo pa'y ngagragsak? Ah, Tadyak pa'y amo. Ti banagan ti ayat ko kini Miles. ay tulungan ka, iho. Di kang danang. Siyak, di makamukan ka. Hello? Hello, Tita Agida. Apang mawag kayo? Apay hati mo yung pagpakakanyak, iha. Di, anya, Tita? Apat pasyara na kamat gaya man di anak ko. Di yung kaya, Tita? Ay, kayat ko ay, ha? Kayat ko launa ay. Tas ikati-kayat ko ang maasawa ni Darren. No, lagit di, tamaaklon mo ti ayat na. Guwapo, kan nasaya at ti anak yo, Tita. Ay, syempre. Iso ati mo kuman parigatan ti anak ko. Aklonam kumadiha. Anak, apa yan akan adayo manan titurong ti matang mo? Malaglagip ko lang ni Darren, tatang. Itanim mo ni tilagip mo ni Darin. Tapno makamubun ka na ako nada. Sana kas karina ti manglipat, tatang. Ngamasapay la ko, ma. Ta iti panangituloy ko iti panagadal ko. Inot tumat lang nga malipatak. Ikarigatam nga ramidan. Tapno santo nga iso ti makakuriro iti panunod mo no agadal ka. Wan, tatang. Awan pagdanagan niyo. Talaga nga igaed ko ti agadal. Nagapon niyo mama. Napada kiti may sa jewelry shop, iho. Kasta? Kaya't gimatang kayo manin iti alahas yo? Saan para kanyak ti ginatan ko asing-sing. No di kat itad ko kan ka. Taisagot mo iti ar-armam. Ni Miles ka di ti kayo asawan? Ada ka di pa'y sa baling ar-armam, iho. Ne, napanunot nyo man dahi abanag mama. Gaputa di mo mo't mapanunutan, asagutan. Iso asya kun ating gimatang iti sing-sing, ay sagot mo para kan kuana. Kita ako man nga ron. Okay, hatoy. Wow! Nagpintasan mama. Nagbato iti perlas. Nginginaan man dahi to eh. Ay, siyempre. Awan kanyak nga uray nginginain dayta. Kanapatag unay di pa kaisagutan na iho. Hala, agtoy. O ate mo, kat mapan ka manan iti balay da Miles. Alan, mapan ka, iho. Adak manan Miles. Una, tupay, asigamanin ka. Sige, sumrak ka, Darren. Agyaman ha. Agtugaw ka, ta agpay sagana ag ti merienda iti katulong. Uray sa anan. Ta jakmat lagbayag. At alang itat ko king ka. Ha? Anya ti itad mo, Darren. Saan ka nasagutan, edi kasangay mo. Kaya
napanunot ko tigim matang iti regalo king ka. Uray nalatawan. Ha? Ano ti regalo? Mabit lang ta irawar ko iti bulsak. Antoy, Ha? May saak kahita ti inwar mo dita bulsa? Atoy, awatam ti sagot ko king ka, Miles. Akas tanda, ti bagbagak king ka nga ayat. Ha? Anya dito eh? Lukatam, tapno mamuam. Okay. Wow! Sing-sing! Napanunot ko asagutan kay ti Singsing. Tabarang no tinak unay parigatan, iti panagdatdatan ko king ka. Amom ka di ti rason, no apay adi ka pa'y inaklon? Anya ti makagapo. Gaputa, masinter ko. Akasla, agdumapay lang ti ibagbagam kan diktar ti puso kan panunot mo. Ha? Ibagbagam nga ay ayatan nak. Ngam ti umkis di tapuso. Kat nipay lang Cheryl. Puno day ta, Miles. Ngam uray no isot ikis ti puso. Awanan ti Serbina. Tayo sukat nakmot ka ni Cheryl. Isungak lunam kuman ti ayat ko. Please. Iho, kasangsagpat mo pa'y laang ang maara ka dagos ang tisinagom. Hapay, saan ka di nga inawat ni Miles? Tisakot mo kan kuana. Inawat na mama. Ngam, di na pa inaklon to ayat ko. Iso nga, isardang konsan. Anya? Ay, saan iho? Saan? Tama pilipilitan nakla nga garam. Tawan mo timarik na ayat ng kuana. Sa kalpasan na, pakipot pa'y laang. Ay, mama, Jackson maanusan. Tanya ti kayat mo. Sikpawan na atagos tayat mo. Iho, ano sa mate aguray? No di pa'y nakadesisyon. Aging gakano amarik nana, anipay laang Cheryl ti ayata. Kat, di nanto kano aklunan ti ayat ko. Ay, anak, lipatim nga minan amaming pinsan ni Cheryl. Tapno maaklon na mutan, ti ayat mo. Saan akas karina ti manglipat, mama? Tapno na dardaras amalipatam daychay at Cheryl. Isaksik mo gamin di ta panunot mo nga adan sa bali nga ayatem. Ani Miles laang ti ayatem awanan sa bali pay, iho. Mabit laang, umayakon. Naimbag nga oras mo, iha. Tita Agida, itaman pa'y apinasyar nak. Sige, sumra kayo. Agyamadak. Napataglakit di tigagarayo, tita. Tain may dakpay pinasyar dito'y balay. Talaga na patag-unay ti ibagak. Iso na ka umayak, iha. Anya ti bagayo, tita? Iha? Mapupayan ti anak ko. Tasaan mo matlaangan ama aklon ti ayat na. At kuna na ama papanunot na nga isardang ti agrayo kan ka. Anya? Iha, amo kasipod kinaubingyo kat addan pa naggustong iti anak ko. Iso ano kayat mo, ada kayo ti agginasan. Aklo namon ti ayat na, sakbay nga agpapawi ang mga sawa kan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasaga na amin nga usar ko. Iti panangrugin ti klase inton bigat. Diyos ko. Tulungan na ko maamang ragpat iti ambisyon ko. Kayat ko ti makaturpos. Tapno addan tumot pagpanakkel ko. Inton agsubli kamin kanitatang ija lugar mi. Ay,
Excited kan samot na sumura kiti pagadalan nyo inton bigat, anak. Wan tatang, nabayag kun nga inururay ti panaglukat daytoy a semestre. Igad mo ti agadal. Hindi ka pala makinubnubyo ba iti panagadal mo? Wan tatang, adayo pa ti panunot ko iti makinobyo. Nabiit pa'y day di pa nakaikalang ko kan ayat. Pagbalinam ko mga inspirasyon mo, dagiti di mo malipata na naglabas iti biyag mo. Wan tatang, namnamain nyo. Awan sayangag apanawan ko iti unag ti pagadalan. Ay wan gayam tatang, kuna ni Insan Albert, agkalugan kam tulatan iti kotse na may sa pagadalan ti pagadalan mi adwa. Nagsayatan no kasta. Di ka bagastusan iti plete asumbre kiti pagadalan nyo. Cheryl, apahati ka malipatan. Si kalata ti adat ito'y puso. Nagpintas ka iti daytoy alatawan. Jak pulos mauma amang buybuya ti langam. Sino nga tamot daytoy mawawag? Hello? Sino daytoy? Angel, long time no see. Nakaawag ka man. Kumusta mo ti trabahom dita Bulacan? Mayat regular ka niti trabaho. Anya? Aday padamag mo kanya? Sige, bagam nga rudan. Anya? Ni Cheryl? Nakitam iti universidad di Bulacan? Anya? Adda kaduha na lalaki? Iho, agin-inom ka ba na? Kaputa adda baro adamag anak sa Irak. Anya day ta, iho. Ni Cheryl, adda kano'y di Bulacan. Kat intuloy na tinagalan. Ngam tinasakit. Adda kano kakoy kuyog na lalaki no sumrak da iti pagadalan. Aniya? Ama, namin pinsan gayam alinipat nak ni Cheryl. Ay, iso at inasayaat. Ipampamaysamon, ti panagrayom kin ni Miles. Ipakitam kin ni Cheryl. Ano na aramid natin ang isukat kan kay ti sabali. Ay ka, maaramid mo mat, iho. Hello, Miles? Nakaawag ka man. Kaputa, ada na si Sita unay nga ibaga. Iso nga numasangong, umay ka to pumasyal dito yung balay intong rabi eh. Ibagam latan, no anyaman day ta. Ta, agsasarita tamatan. May mayat patlaang no iti personal ti pangibaga at ti amin. O anya, makaumay kanto intong rabi eh. Sige, kita akto no makaumayak. Ngam no jak makaumay. Text mo tulatan, no anyaman day ta ngay bagam kanya. Anya? Sige, Miles. Adapay pa panak. Bye. Kumusta ti panagadal mo, anak? Saan ka maglamarigatan ka dagiti subject mo? Saan tatang? Nasayang na kasta. Nadamag ko ta, gapoy ti panagsardeng mo, iti sumagmamano atawan. Amangan ko nak no marigatan kan, makarelate ita. Kayang-kaya tatang. Iso di kay madanagan. Namnamaan nyo ti panagturpos ko. Ni Apo Diyos ti kan kanayo namang tartarabay kanya. Wen, anak. Tan makagraduar ka at nantun na talaga na trabaho, patarimaan tanto kumadi balay tayo iji Ilocos. Uwan tatang, di kay madanagan. Nakaplano amin dagitan. Katitultuloy tayo lahat ti agkararag. Sapay la kuma. Ipaay ni Apo ti adupay aparabor ken bindisyon na.
Adyati ko na biha. Saan ngayon pa sigurado ni Darren? Tiya ay na iti balayo intun rabii. Kasta ngagpaiso tita. Talaga ang nagpauyon san ni Darren. Gapu iti Jack pala panangaklon iti ayat na. Ay, kung nagtumat ngamin kan ka, adi ka unay agpagpakipot. Nagabala. Payam, takasaritak to na imbag ti anak ko. Adda ka no papanan na tita. So adi na impasigurado no makaumay wenno saan. Siyak to ti magkamukan kwa na. Siyak ti bahala iha. Agyaman ak tita. Iho, no sa di naman di ko nang apapanabita arabi, babalin ka di nga itantan mo bailaan. Mas importante, di ipapan mo panangay ayo. Ang yaman di imbagakan ka ni Miles. Kung nakmat king kuha na mama, no jak makapan ni Balayda, et ekstak tulatan. Sana mapalin, iho. Taapay kumaasaan na mabalin mama. Gabuta kayat na ka iti personal ti panangipaganakan ka iti amin. Naartikat unay da babae. Di kag sasawi di kasta, anak ko. Nala, mapat ka kitin. At tignay kan, anak ko. Ti amok itayan no di ka umay Darren. No di nak pinilipilit ni mama. Talaga ajak imay. Agpauyo ka kadi. Ti saan ko pala panangaklon idi ti ayat mo. No bastedan nak, katibagamon. Tapno makabiro ka kiti sa bali. Ama maglunit, ti sugat, nga impaay kanyak ni Cheryl. Cheryl man. Miles, jak kayat ani Cheryl ti pagsaritaan ta. Ibagamon no anya ti kayat mong ibaga. Talaga kadi? Anak kasagana kan amang isukat kini Cheryl? One Miles. Dadan sa bali nga ayatan na. Kinapod na, imawag kanyak ni Angel akasinsin ko. Ngagtab trabaho ijay Bulacan. Kat ko na, adda ka no lalaki asabali akadwana. Anya? Itiday diyang ipadamag ti kasinsin ko. Mamati akon. Wan, mamati akon. Anilipatan na kon, anamin pinsan ni Cheryl. Iso kayat ko mati agbiro ko man, iti sabali anopyak. No kasta, katrumbang nga agraguka ti ibagat Darren. Taaklo na kun ti ayat mo. Agpaiso, Miles? Wan, ang aguray ka. Apay akaslad di ka mat maragsakan iti panangibagak. Nga aklo na kun ti ayat mo. Saan man? Naragsak kang Miles. Kunam anaragsak ka, kasla. Mapilpilit matiisam mo. Saan Miles? Talaga naragsak ka. Isungumay ka. Taiparik nak ti bara ti ayat ko. Aguray ka, di nag-arakupan. Saan lang arakop kan agak itati mapasama? Miles. Kahit pailaan ipaikan ka ti amin, Darren. Aging gaadita pa yun nakapagkalaysa. Talaga apakipot da a babae, mama. Makapasoron. Apay, di na pa inaklon ti ayat mo, iho. Inaklon nan, mama. Ngam, idi parik nak ko matibara ti arakop. Kadagag ko. Kat nagkadkad. Kunana, sanan tula kano ipaay ti amin na. Into nagkasat kamin. Anya. Kasta, iho. Rabang nalaag. Tamay mayat, naawan pa'y timulit ti babae nga idatag mo itinatahag nga altar. Kat tangay kayat mo natag ko ni Miles. Agsagana ka. Tay ti kabiitan na panawan, pagsasaritaan tayon ti panagkalay sayo.
Makando saya ta si mangpet kan anak. Oh, inururay yung kaditi sa sangpet ko, tatang. Wan, at darumbang unay amamuam, may papan kini Darin. Anya ti may panggap ka ni Darren, tatang? Imbawag ni Ante Miguel Locos. Ibadamag na natulag ang tikasar da miles kan Darin. Anya, Oh, anya. Nagsakit pa ilang tinakam mo nung namuam da ita. Idinto ta nabayag matan nga mo nga da relasyon na gitidwa. tatang. Kasla madudog ti puso kiti padamag yo. Magnamna makakadipay lang da kayo kan Darin da kagasat. Apay akas to'y tigasat ko kan ayat, tatang. Saan lang nga iso ti lalaki ang mabalin nga yatem. Iso nga watemon asa bali ti nakaikaryan ni Darin. Nasakit lang tatirik na kitinamuak, tatang. Dahil kulakon, lipatemon. Igad mo ti agadal, tabarang makaturpos kamot lang. Iti kursom. Agyaman na. Tanalpas tamatla amin ang arikrikitos din ta pa nagkalay sa Darren. Kat naragragsak akunay. Oh, kat apay anapasan na ay ka. Saan ka kadi amaragsakan? Iti umada din pa nagkalay sata? Aman, naragsaka. Kunam anaragsak kang nakarupang at matarupang. Saan man atila madmadlaw mo kanya? Sige, gawid akon. Tapno makainan na kamatan. Madamdaman. Dito'y ka namang malam. Nagluto ni Manang Sabel. Ijayak nun balay amangan Miles. Uwan ang inlauman na katikatulong ko. Saan ba't nga tama bangles? Di isunto ti pamigat mo. Sige, inakon. Aguray ka! Darren! Darren! Hello, nakaawag ka ba, Iha? Gaputa kayat ko adamagan no nakasangputan dita balayo ni Darren, tita. Wan, adan ditoy. Kasangsangpat na laan. Igaw gawid ko itay. Ta dito'y kumanbalay amang rabi eh. Di mo't pinaygawid, tita. Imbagak pa itay nga inlaam ti katulong ko. Tinasaya at may kalagan dito'y balay. Tapno makapagsasango tayo matla at talo amang rabi. Sige, tita. Orain dak nga ron, taalaklat tan tilinuto ti katulong ko. Nuray saanan. Ano matilinuto ti katulong mi, Iha? Alaiklat tan, tita. Taamangan lumabanglas na gitoy. Okay. No day tati ko na, makamu ka. Ala, umay ka nga rodan ditoy. Nabsugak. Kapo kadagiting kakaimas asinda tayo, loves. Ha? Labs kunam kanya. Di mo pa'y kayat na itang aawag ko kan ka? Wino, kayat mo ti sweetheart. Saan? Da kaya ti sweetheart nga awag mo kanya. Takasa ti panaginawag mi kini Cheryl iti. Nalagip mo man ni Cheryl. Miles, masaludsod ko man. Apay, adapay lang panagimon mo no may balikas ko tinaga ni Cheryl. Siyempre, makarit na aklat tati imon. Dati karod anobyam dahi a babae. Ang sa bagay, awanan ti maaramidan na. Saan na kan amaagaw kanya? Tainton lawas na kat agkalay satan. Apay ngagsangsangit ka manan. Kaputa ka awag lang ni Auntie Lucia, tatang. Aya ti madama gidi ay. Nagkasar ka nun na Miles Kandarin, hindi kalman. Kat, anya ti pagsangitam ngay. Kaputaging gaita. Ay, atagpailaang ni Darren. Ay, kalukuhan daytan. Kunak mo't alipate mon. Apay adi mo arabi din ti bagbagak. Kaputamang namnamak pailaang tatang. Tadipay mat nagkasar da Miles Kandarin, edi. Natanam mo ako na nagkalay sadan.
Talaga libata ko ni Darren. Day ka, ti kasayaatan nga rami naman ako. Kat ipamaysam lang at ipanagadal mo. Tabarang makaturpos ka iti kabitan na panawan. Hello, Angel. Itaman pa ngay mawag ka. Kata niya ti madamag dita. Anya? Ni Cheryl? Nalpasan ti panagadal na ti engineering? Imbagman, tayong pursigi na tinagadal. Nga maguray ka. Masaludsud ko man. San kadipay anak asawa ni Cheryl? Anya? Kasinsin na di makikita makatwa na alalaki? Oo, sige. Okay, Angel. Agyaman na. Bye. Darren, Apay, Labs. maulaw ah. Miles!